Ad nebgi lḥerma-nneɣ i tikkelt nniḍen, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k. بارك الله فيك الحاج. السلام عليكم الحاج. S wawal amezwaru deg gma-tneɣ Ɛli Bwira, akkagi trumarkim, tlaḥḍem, i Bgayet ttceggiɛen-d, di Tizi Uzzu ttceggiɛen-d, di Bwira ttceggiɛen-d, deg waytma-tneɣ i lɣerba ttceggiɛen-d, di Lezzayer, timura akkit, d ayen i yessefraḥen belli nnuba-agi ṭṭafaren-tt aṭas n lɣaci, yerna tesɛa azal, imi imɛan mliḥ ayen i deg-s. S wawal-agi, gma-tneɣ Ɛli Bwira, qqar-ik, ini kecmeɣ ɣer lǧameɛ, ur ḥṣiɣ acu s ssebba i t-yeǧǧan ur iẓul ara lmeɣreb i lweqt-is, ikcem weqt lɛica. Yufa-ten ttẓallan lɛica, rrekɛa tis snat, yekker-d limam, ini-ak, amek ara xedmeɣ tura? Hal zemreɣ ad kecmeɣ ad ẓalleɣ lɛica d imẓulla-agi, yerna nekk s nniya lmeɣreb, mbeɛd ad ɛawdeɣ ad ẓalleɣ lɛica weḥd-i, neɣ amek ara xedmeɣ, ma yettwaqbel wayagi, neɣ ma ulac s ṭṭariqa nniḍen, in ca Allah. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ad nedɛu amek i neqqar, i wakken Rebbi ad d-yefk lixlaṣ di tedwilt-agi, i wakken ad s-d-yefk Rebbi lqabul ar medden, in ca Allah, i wakken kadalik ad rnun aɣ-dɛun. Aṭas i ideɛɛun i tcerɛit-agi a lḥaǧ, wagi d ayen yeɛni i nwala di tmetti, mačči d lḥaǧa ad d-nernu. Lḥaǧa-agi, kul amkan, kul amḍiq anda truḥeḍ, ad k-inin, ssawḍem sslam-nneɣ, ssawḍem ccuker-nneɣ i tedwilt-agi. Wagi ilaq ad t-id-nessaweḍ, axaṭer mačči d yiwen, mačči d sin, u nekkni ad s-nini, yeɛni, Ad sṭuqet Rebbi nniya u lixlaṣ. بارك الله فيك الحاج. هذا ما. Atmaten, lḥaǧa-agi nettemlil kan mi akken, daymen ma tecfiḍ, nettweṣṣi daymen, ilaq iqeddimen-nneɣ ɣer lqaɛa, nniya-nneɣ ɣer Sidi Rebbi. Ɛla xaṭer lqabul-agi Sidi Rebbi t-id-yettaken. بارك الله فيك. Yettak-it-id ɛla miqdar lixlaṣ. بارك الله فيك. Ɣef wannect-agi nekkni, in ca Allah, Rebbi ad yessuqet nniya yelhan, u ad d-yefk tazmert, i wakken, in ca Allah, ad s-yernu, amek i qqaren akkagi tura, ad tt-icceɛceɛ mliḥ tadwilt-agi, i wakken ad taweḍ ar akk imeḍqan, in ca Allah. Aseqsi-agi n lfiqh, ikeččem di tẓallit. Neẓra merra merra, llan kra akkagi n rrayat i d-ittasen, rrayat, yeɛni, ur ṣeḥḥan ara a lḥaǧ, ɣef wannect-agi. Xaṭer wagi tura mi yewweḍ tis snat. Meɛna amek ara yexdem? Ad iẓẓal snat rrekɛat, mbeɛd ad yekker ad iẓẓal tis tlata. Imagine, yiwen yettlaḥaḍ-it, yeẓẓul rrif-is, ad s-yini acu ixeddem akka wagi? Swaswa. Nekk ḥeḍreɣ-as i yiwen amek i yexdem, yektem taẓallit rrubaɛya, netta d lmusafer. Iẓul snat rrekɛat, mbeɛd yekker iruḥ. Yekker iruḥ. Tigad-agi, بارك الله فيك الحاج. Tigad-agi d timsalin i d-ikecmen aṭas di, ɣef wannect-agi nekkni neẓra akka si zik i d-necfa, ilaq ad tẓalleḍ lmeɣreb. Akka kan qqaren, neɣ ma ur nesɛi ara lfiqh, ad testeqsiḍ imɣaren, ad k-inin ad tẓalleḍ lmeɣreb. Ulac tamsalt ad tkecmeḍ akked limam, ad tẓalleḍ lɛica s nniya n lmeɣreb. Tamsalt-agi ur tṣeḥḥa ara a lḥaǧ, ɣef sin lumuṛ. Tamezwarut, الترتيب, العلماء واجب. الترتيب. بين الحاضرتين المشتركتين. Swaswa. Ilaq الترتيب. العلماء ukelli, mačči kan مشتركة. Ula بين الأوقات الغير مشتركة الترتيب. Ilaq ṭṭhur, mbeɛd lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica. Dagi nettwali nekkni, wagi yeẓẓul ara lmeɣreb, di tẓallit n lɛica. Tamezwarut atan lxaṭa. Ilaq ad yebdu ad yeẓẓal weḥd-s lmeɣreb. Weḥd-s en plus. I wakken ad d-yawi ttertib, axaṭer lɛica tettas-d après lmeɣreb. U limam atan di lɛica, kečč aql-ik di lmeɣreb. Mazal teẓẓulleḍ ara lmeɣreb. Tagi yiwet. Tis snat, nnan-d lɛulama, limam-agi yebɣa ad yekcem akk ad yeẓẓal ukud-sen lɛica, s nniya n lmeɣreb, nniya-ines, nniya n limam, nniya n lɛica. إنما جعل الإمام ليؤتم به. D win i ruḥ ad d-awiɣ lḥadit, إنما جعل الإمام ليؤتم به. I wakken ad netbeɛ limam, ad t-netbeɛ di lḥarakat, ad t-netbeɛ di laqwal, ad t-netbeɛ deg imeslayen, ad t-netbeɛ di nniya. Nniya n limam, nniya n lmeɣreb, ilaq ad tini nniya-inu nekkini nniya n lmeɣreb. Nniya n limam-agi d-iseqsa nniya-ines n lɛica, nekkini nniya-inu ilaq ad tili n lɛica. U madam mazal ur ẓẓulleɣ ara lmeɣreb, u ilaq ad yili ttertib, ilaq ad ẓẓalleɣ d'abord lmeɣreb di lǧameɛ, ma kfiɣ leḥqeɣ lɛica, ad ẓẓalleɣ akked-sen lɛica, ma ur lḥiqeɣ ara a lḥaǧ, ur yeǧuz ara ad kecmeɣ akked-sen s nniya n lmeɣreb. Ur yeǧuz ara lfiɛl-agi ɣef sin lumuṛ. Tagi tamezwarut, nniya, tagi tis snat. Wagi lɛulama nnan-d ṣṣalat-ines baṭila ma yella iẓẓul-itt s nniya, tebṭel, ilaq ad iɛawed ad iẓẓal lmeɣreb, mbeɛd ad yernu ad iẓẓal lɛica. D wagi d ṛṛay lmeɛruf. Tura ma yili l'ara ccadda, nekkni ntabaɛ l'ara ccadda. Lmeɛna-ines nnan-t-id kan kra akkagi, wigi d-yusan mbeɛd. Ukan d l'a'imma l'arbɛa, ad d-iniɣ sin nnan-d akka, rubbama, ma yella ad truḥeḍ, voilà, lǧumhur, ama ad truḥeḍ ad d-tawiḍ akkagi kra n ṛṛuyat, wigad-agi d ṛṛayat ur ṣeḥḥan ara, nekkni ad netbeɛ ṛṛay iṣeḥḥan, ma yella ur tẓulleḍ ara lmeɣreb, ad tẓalleḍ d'abord lmeɣreb, tumma ad tẓalleḍ lɛica. Nniya n limam akked nniya n lma'mum ilaq ad ilin kif kif-itent, a lḥaǧ, s lxuṣuṣ di lferḍ. Tigi d lfaraḍ, ula qqaren nferreṭ deg yis-sent. Illa yiwet lḥala, yezmer ad yekcem, ad iẓẓal yid-s lɛica, s nniya n ttwab lǧamaɛa. Ttwab, a lḥaǧ, ad yawi lǧamaɛa, maɛlic, a lḥaǧ. Bṣeḥ mbeɛd ad iẓẓal lmeɣreb, ad iɛawed i lɛica. Barak Llahu fik, a lḥaǧ. Tigad-nni d timsalin. Bac ad yawi ttwab lǧamaɛa, bark. Dinna ǧewzen-tt kra lɛulama, xaṭer d ssunna, maɛlic. Walakin lferḍ. Weltma-tneɣ Wiza.